yangu tusumburieni. Ce n'est pas pendant ces moments ndio tutapokelea abantu baro mzuri. Aina hii moment juu mnaprofite mukongo mukonvita njo chini munaanza kuya twende tukakreate ya kucreate tuingie mupori tuanze vya kwanza. Ndugu yangu mukiluba niko mulubakati niko amalemba. Mukiluba munakalaka adage moja inasema umo apite kumeso lume lubafu. Si seulement une personne précède matinalement vers le champ ou vers un chemin qui mène vers le champ, la personne va nous aider à enlever la rosée. Vous comprenez un peu? C'est-à-dire, mtu wenu kama anapita kumbele, na mama unasema sasa wewe unapita kumbele tutaonea amo. Mais nous Katange, nous, pendant le 21 ans, nous avons les nôtres qui nous ont précédés. Nous avons les nôtres qui ont occupé des postes stratégiques. Mais qu'est-ce qu'en retour, nous, on a gagné? Banduku yangu, mes très chers frères Katange, il est temps de vous dire la vérité. Les politiciens que vous voyez, ils vont venir vers vous. Ils créent une histoire. Et par la suite, on l'appelle lui à Kinshasa. C'est lui qui va gagner. Lui, sa femme, ses enfants. Bref, sa famille. Il va construire les villas. Il va acheter des villas même en dehors du pays. Et c'est comme ça qu'on nous manipule. Lorsqu'il y a un problème, Bakikuya, Banasa, Kusema, Katange. Mais lorsqu'il y a partage du pain, aina mambo Bakatange, ni mambo yake, yeye na bibi yake na batoto yake. À un certain moment, nous devons prendre conscience. Nous ne sommes pas des vaches laitières pour les autres. Aba politique Katange unaona ba mingi. Be kwako bazuri ya tukatari. Ba mingi anaweza kuya na kutumikisha na kuexploiter kumuisho na kunawa. Banduki yetu bangapi muhi mambo mbele ya bakatakatanga ba mai. Banduki yetu bangapi bali kufia mu prison. Banduku yetu bangapi aina mu pouvoir musisema sana ni pouvoir ya Tshisekedi bongo. Parce que bantu watamilanda sema sabi tunaanza kushikia biko na baba Bakatange biko na vibe na turudie mbele mu pouvoir ya benye Bakatange. Combien de nos frères sont morts? Combien de nos frères bali kufa humu munani? Mais bale balianza mambo Bakatakatanga, balianza mambo bamai balianza mambo nipaka banduki yetu Bakatange tu balianza. Ba politiciens tena bana tu instrumentaliser bana kuba bana mukasa pa utamuonaka unakufa unaacha bibi na watoto. Faut-il baendelee kutuexploiter paka vile na leo? Banduku yangu, situvungule komancho. Kama shie, mu 21 na mu 22 ans ya pouvoir. Beba depuis 1997. Paka 2018, si Bakatange ne tunaanza kudirige hii pays. Combien ya mahopitaux, wala ma centre de santé kwetu? Combien ya mabalabala, ile baritueketa kaburimbu? Leo, Félix Sekede anakuya. Nikasa, mais leo utatoka Luamboti kasi ungeji pa kaburimbu. Non, à un certain moment, prenons conscience. Tout ma centre de santé, mon territoire, mon programme PDL 145, banenga kwa baka hospital, baka nini, bana tuyenge yako. Tubitu tuengine tuko nafanjika yako. Tula tukuonaka mwili wakati tulikuwa mpouvoir. Leo ba mwalimu ka salaire kana kwako kana panda ko kaloko aina salaire ka zamani. Leo bale bakwa na matricule ba mingi banapata ko matricule. Leo hivi kuko tuzuri. Mtu kama tunamsemea bibaya, tumtutele reconnaître na buzuri bwake. Aina leo mtu akuya kuku instrumentaliser. Tutwele hii, muntanda, tuselema. Hapana kuichika. Jukesha ule mtu kwa namionesha. Bata muitaka Kinshasa, banasumburia naye. Auta onaka kintu. Wota bakia paka wa mupori. Wota bakia paka wa masusu. Il est temps de prendre conscience. Mes très chers frères, il est temps de prendre conscience. Il est temps, ya shiku iba conscience kusema, tutumike na shi Mungu atusaidie. Na shi tukwe bantu. Hapana ile munatuita tunatumika, kumuisho kama anaita Kinshasa mbaka mwe benye. Njo bintu tuisha vivre. Mukatala vile bintu. Muntu anakuya, tufanye Katala, niko nakonesha saa ikingariki. Moi que vous voyez, j'ai visité le 18, si Bakatange de tunaanza kudirige hii pays. Combien ya mahopitaux, wala ma centre de santé kwetu? Combien ya mabalabala, ile baritueketa kaburimbu? Leo, Félix Sekede anakuya. Nikasa, mais leo utatoka Luamboti kasi ungeji pa kaburimbu. Non, à un certain moment, prenons conscience. Tout ma centre de santé, mon territoire, mon programme PDL 145, banenga kwa baka hospital, baka nini, bana tuyenge yako. Tubitu tuengine tuko nafanjika yako. Tula tukuonaka mwili wakati tulikuwa mpouvoir. Leo ba mwalimu ka salaire kana kwako kana panda ko kaloko aina salaire ka zamani. Leo bale bakwa na matricule ba mingi banapata ko matricule. Leo hivi kuko tuzuri. Mtu kama tunamsemea bibaya, tumtutele reconnaître na buzuri bwake. Aina leo mtu akuya kuku instrumentaliser. Tutwele hii, muntanda, tuselema. Hapana kuichika.
Juu kesho ule mtu eko namionesha batamuitaka o Kinshasa banasumburia naye. Hautaonaka kintu. Wewe utabakia paka wa mupori, wewe utabakia paka wa masusu. Il est temps de prendre conscience. Mes très chers frères, il est temps de prendre conscience. Il est temps ya shiku iba conscience kusema tutumike na shi Mungu atusaidie. Na shi tukwe bantu. Hapana ile munatuita tunatumika kumwisho kama anaita Kinshasa ni mpaka mwe benye. Njo bintu tuisha vivre. Mukatale vile bintu. Muntu anakuya tufanye hivi katala. Katala niko nakonesha saa ikingariki. Moi que vous voyez, j'ai visité combien de Katangais dans des prisons. Dans la prison d'abord de Kasapa, chez moi à Lubumbashi. Combien de Katangais pendant l'époque ya Bamaïma Bakatakatanga, j'ai visité, demandé à Thierry Moukelekele. Mais demandez, combien on a visité? Mais qu'on a testé baka hivi, baritone chaka, asema tuanze bibin tout aoneam. Mais kumwisho, on les a abandonnés. On les a abandonnés comme ça. Mais makuta kule kona circuler muntu anaenda banasumburia naye ma dialogue banampa posta anaanza kutumika na biage na batoto wao unabaka paka mateso. Ndugu yangu, mutoke mubile bintu, sortez dans ces histoires. Que personne ne vienne vous tromper pendant cette période. Tuanze amuna nkile mutafanya. Mutoke mubile bintu, muangalie maisha bibi yenu na batoto. Waza ku batoto yako baloko nabo. Waza avenir ya batoto yako. Tutoke mubintu ya buchafu. Tutoke basiko kutumikisha tu bya bule. Shukuma bakakubambe ukakufwe tu bule. Toka mo. Aina leo Felix eko na 6 ans kama ni kupouvoir. Njoo mtu atakao kuambia sasa mitamifanishia. Utatufanishia leo. Me pale ulikuwaka kule. Mulitufanishiaka nini? Non quand même. Moi pale mlikuwa mpouvoir. Mnakula mwebe. Banduku. Je vous dis. Territoire de Kabongo. Territoire de Kanyama. Territoire de Kamina. Territoire de Malembankulu. Territoire de Bukama, territoire de Moba, territoire de Nyunzu, territoire de Manono, territoire de Kongolo, territoire de Kalemi, territoire de Muchacha, territoire de Sandoa, territoire de Dilolo, Kolwezi lui-même, Kipushi, Sakanya, Mpweto, Kasenga, Kambove, Twende na Manitoaba na fashi yote. Qu'est-ce que vous avez fait dans le 22 ans? Quand vous étiez au pouvoir, qu'est-ce que vous avez fait dans nos territoires? Cher Katangé, tu fungule mancho. Tu sais ça, ma vache laitière. Ne restons pas comme des vaches laitières pour les autres. Pour que les gens viennent tinitini, nous recrutons. Tu connais Fabia, Mukata, le bile bintu. Bachende kumitumikisha, shikulufu lunakuya, mwenjo bakufa, boba nakabe kona kura biftek. Katangé, fungula mancho, ebi niko nakonesha, niko nduku yako. Fungula mancho. Fungula mancho. Bachende kututumikisha vile. Shinjo bakufwa, mwe munabakana babibi yenu na mafamili yenu muko na investir muko na kula manteka. Shie kadi na kuya shiba biana njo bakwenda kutuma kumbele tukakufwe. Bakitubamba hakuna kuonekana, hakuna kuturisha, hakuna kutusambia binakwasa bya hivi mnabaachilia bantu. Bangabi bali bachia bakatakatanga barabachilia hapa. Je donc ngumutanga. Banduku yangu tusumburieni iko. Banduku yangu tusumburieni iko. Ce n'est pas pendant ce moment njo tutapokelea bantu baro mzuri. Aina hii momaju munaprofite mukongo mukonvita njo chini munaanza kuya twende tukakredi ya kukredi tuingie mupori tuanze bya kwanza. Ndugu yangu mukiluba niko mulubakati niko amalemba mukiluba munagalaka adaji moja inasema umo apite kumeso lume lubafu. Si seulement une personne précède matinalement vers le champ ou vers un chemin qui mène vers le champ, la personne va nous aider à enlever la rosée. Vous comprenez un peu? C'est-à-dire, mtu wenu kama anapita kumbele, na mama unasema sasa wewe unapita kumbele tutaonea amo. Mais nous Katangé, nous, pendant le 21 ans, nous avons les nôtres qui nous ont précédés. Nous avons les nôtres qui ont occupé des postes stratégiques. Mais qu'est-ce qu'en retour, nous on a gagné? Banduku yangu, mes très chers frères Katangé, il est temps de vous dire la vérité. Les politiciens que vous voyez, ils vont venir vers vous. Ils créent une histoire. Et par la suite, on l'appelle lui à Kinshasa. C'est lui qui va gagner. Lui, sa femme, ses enfants. Bref, sa famille. Il va construire les villas. Il va acheter des villas même en dehors du pays. Et c'est comme ça qu'on nous manipule. Lorsqu'il y a un problème, Bakikuya, Banasa, Kusemashi, Katangé. Mais lorsqu'il y a partage du pain, Aina Mamba Bakatangé, ni Mambo Yake, Yeye, na Bibi Yake, na Batoto Yake. À un certain moment, nous devons prendre conscience. Nous ne sommes pas des vaches laitières pour les autres.
Ama politique Katange unaona ba mingi. Beko wako bazuri ya tukatari. Ba mingi anaweza kuya na kutumikisha na kuexploiter. Kumwisho anakunawa. Banduki yetu bangapi muhi mambo mbele ya bakatakatanga ba mai. Banduki yetu bangapi balikufia mu prison. Banduku yetu bangapi aina mu pouvoir musisema sana ni pouvoir ya Tshisekedi bongo. Parce que bantu batamilanda sema oh sabe tunaanza kushikia oh beko na baba bakatange beko na vibe na turudie mbele mu pouvoir ya si benye bakatange. Combien de nos frères sont morts? Combien de nos frères balikufa humu munani? Me bale balianza mambo bakatakatanga, banaanza mambo ba mai, banaanza mambo nipaka banduki yetu bakatange tu balianza. Ba politiciens tena. Bana to instrumentaliser, bana kuba bana mukasa pa utamuonaka unakufa unaacha bibi na batoto. Faut-il baendelee kutuexploiter paka vile na leo? Banduku yangu, situvungule komancho. Kama siye, mu 21 na mu 22 ans ya pouvoir. Beba depuis 1997. Paka 2018, si bakatange de tunaanza kudirige hii pays. Combien ya mahopitaux wala ma centre de santé kwetu? Combien ya mabalabala ile barituwekea takaburimbu? Leo Felix Sekede anakuya. Nikasaye, mais leo utatoka Luamboti kasi ungeji pakaburimbu. Non, à un certain moment prenons conscience. Tout ma centre de santé, mon territoire, mon programme PDL 145, banaenga hako hapa ka hospital, hapa ka nini, bana tuyenge hako. Tubitu tuengine tuko nafanishika hako. Tula tukuonaka mwili wakati tulikuwa mpouvoir. Leo ba mwalimu ka salaire kana kwako kana panda ko kaloko haina sakala ka zamani. Leo bale bakwa na matricule ba mingi banapata ko ka matricule. Leo hivi kuko tuzuri. Mtu kama tunamsemea bibaya, tumtute reconnaitre na buzuri bwake. Haina leo mtu akuya kuku instrumentaliser. Oh, tutuele hii, muntanda, tuselema. Hapana kuichika. Juu kesho ule mtu eko namionesha. Batamuitaka wa Kinshasa, banasumburia naye. Auta onaka kintu. Wewe utabakia paka wa mupori. Wewe utabakia paka wa masusu. Il est temps de prendre conscience. Mes très chers frères, il est temps de prendre conscience. Il est temps ya shiku kuba conscience kusema tutumike na shi Mungu atusaidie. Na sisi tukwe bantu. Hapana ile munatuita tunatumika kumwisho kama anaita Kinshasa mpaka mwe benye. Ndio bintu tuisha vivre. Mukatale vile bintu. Muntu anakuya oh tufanye hivi katala. Katala niko na kuonesha saa ikingariki. Moi que vous voyez, j'ai visité combien de Katangais dans des prisons. Dans la prison d'abord de Kasapa, chez moi à Lubumbashi. Combien de Katangais pendant l'époque ya ba maïma ba Katakatanga, j'ai visité demandé à Thierry Mukelekele. Mais demandez combien on a visité. Beko na tesa baka hivyo, baritooneshaka, asema tuanze hivi bintu tutaonea. Mais kumwisho, on les a abandonnés. On les a abandonnés comme ça. Mais makuta kule kona circuler, muntu anaenda banasumburia naye ma dialogue, banampa posta anasa kutumika na biyaje na batoto, wao unabaka paka mateso. Ndugu yangu, mutoke mobile bintu, sortez dans ces histoires. Que personne ne vienne vous tromper pendant cette période. Oh, tuanze amuna kile mutafanya. Mutoke mobile bintu, muangalie maisha ya bibi yenu na batoto. Waza kwa batoto yako baloko nabo. Waza avenir ya batoto yako. Tutoke mubintu ya buchafu. Tutoke basiko kutumikisha tu bya bule, shikuma bakakubambe ukakufwe tu bule. Toka mo. Aina leo Felix eko na 6 ans kama ni kupouvoir, njoo mtu atakao kwambia sasa nitafanishia. Utatufanishia leo. Me pale ulikuwaka kule. Mulitufanishiaka nini? Non quand même. Moi pale mlikuwa mpouvoir, mnakula mwebe banduku. Je vous dis, territoire de Kabongo, territoire de Kanyama, territoire de Kamina, territoire de Malembankulu, territoire de Bukama, territoire de Moba, territoire de Nyunzu, territoire de Manono, territoire de Kongolo, territoire de Kalemi, territoire de Muchacha, territoire de Sandoa, territoire de Dilolo, Kolwezi lui-même, Kipushi, Sakanya, Mpweto, Kasenga, Kambove, twende na mamituaba na fashi yote. Qu'est-ce que vous avez fait dans le 22 ans? Quand vous étiez au pouvoir, qu'est-ce que vous avez fait dans nos territoires? Cher Katange, tufungule mancho, tusikwe sa ba vache laitière, ne restons pas comme des vaches laitières pour les autres. Pour que les gens viennent tinitini, oh, nous recrutons. Tukona fabia mukatale bile bintu. Basende kumitumikisha, siku lufu lunakuya, mwanjo bakufa, boba nakabeko nakura biftek. Katange, fungula mancho, hivi niko nakonesha, niko nduku yako. Fungula mancho, fungula mancho. Basende kututumikisha vile, chinjo bakufwa. Mwe munabakana babibi yenu na mafamili yenu, muko na investiri, muko na kure manteka. Shie kabi na kuya, shiba biyana, njo bakwenda kutuba kumbele tukakufwe. Baki tubamba, kuna konekana, kuna kuturisha, kuna kutusambia, binakwasa bia hivi, munabaatiria bantu.
bangapi bali batia bakatakatanga barabatiria hapa. Je donc ngumutanga